Bantu b'Imana, je ndafise ubwoba yuko umunsi nzopfirako je nzowumenya, kandi ntazobura abantu babiri, batatu canke nzoyibarira uwo munsi. Hinge mwumve ukuntu vyatanguye. Bantu b'Imana, sorry, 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 sorry. Apa ngiye ku clinique, ngiye ku clinique, ngiye mu bitaro. Hari aga problème ndaronse kamenyo ngaha ini ndani ku ryinyo, niko ngiye kwivuza. Aha ngiye kuraba yuko ndoronka itagisi. Yes. Munyumve rero muntahure, aha hari itariki 6 z'ukwezi kw'indwi, hari mu gitondo ku munsi wa mbere. Nari ngiye kurira imodoka, aha naho nari nshitse. Mubone ntabonese, ndi ku bitaro, ndi ku bitaro, murahabona ndi ku bitaro ngaha, urabona ndi ku bitaro. Vraiment ndagiye kwivuza, ndagiye kwivuza, ndagize ikibazo c'iryinyo, ijigo, ijigo, iri ryinyo rihereza niryo hera imbabaza cane, nkeneye ngende barikure. Vraiment nukuri ndi ku muganga w'amenyo, n'ijigo rigize imisi ringya. Ntimutangare mutambona. Bo aha naho nari ndindiye kugira umuganga nyene, hariho uwujejwe kwakira abantu, akakubaza ibibazo, hama akaca akwandikira, hama ukaca ugenda bagaca bagupima, ukaca winjira ahantu bagaca baguha, bakwandikira ibintu vy'imiti, yego imiti. Ni ukuvuga yuko aha maze kugenda nge ndahabereka aha uwo mukobwa. Bo aha naho ndaciye ndinjira mvuye nyene kwandikirwa ibintu vy'imiti, bampimye ubushuhe, baranyandikira, ndabiganira. Aha naho ni naho dutorera imiti. Ino ndakubarira, imiti baguha kuri gusa, bagupima kuri gusa, wivuza kuri gusa. Yego, ino muri Vietnam canke muri Zambia nta mahera batangisha ugiye kwa dogiteri. Yego, imiti barayiguha naho ushaka imiti ingahe. Mugo barazi uri umunyamahanga biragoye kuja mu bitaro, biragoye cane, benshi barabizi uri umunyamahanga. Asha, yego, niho dusaba Imana ntigire ntituze turagwara ngo tuje mu bitaro. Yego, wumva hano yariko asigurira ukuntu nza kuyifata nyamiti kugira ndabe yuko ububabare bwogabanuka, kuko hari nari ndemvye cane, nari ndemvye cane. Yego, hari yarahejeje kungirira nyene ibiki n'ibiki. Ca ndayifata nyene, ndayitora, ndayegeranya, yambariye yuko muri binini 6 mu gitondo, ibindi 6 saa sita, ibindi 6 ku mugoroba w'ijoro. Imagine, vraiment ibinini 18 ku munsi. Ndayifata, ca ndagenda, ndasubira ndagenda, ndasohoka, nca nja kwifatira akamodoka, ndasubira iyo ndaje mva ahantu nsanzwe nyene mba. Aha murabona, okay, ariko bukeye, asha, ndaraye ntasinziye, ca mfata imodoka vyihuta, ca nsubirayo, ngiye nyene hamwe nyene ndari nyene nsubirayo nyene. Asha, mu kanwa ntakirya, sindashobora kuvuga, haguma hanjye nyene imisaya umengo yafatanye. Ngize ati uyu munsi je simvayo batarikuye. Vraiment ni n'aka shake and sip nyene nariko ndanywa, ebana harya n'amagorwa abaho ngo kurwara iryinyo n'amagorwa vraiment. Aho naciye mfata akamodoka kihuta, ca ndasubirayo, ndagenda kugira tubonane na dogiteri ajejwe ivy'amenyo. Aha rero ndunguruse nduruka, ca ndagenda nyene, ndasubira hahandi, ndandikisha ibiki n'ibiki, ndandikisha, hama ca ndasubira kuntuzeye ku bitaro. Rero yaciye ambwira ati subira umanze urye. Aha rero nari ndasubiye mw'ishopu iri hano, ca manza ndarya, nsubira kurya nyene ikiri mu donald, ndarya nyene, ndanywa n'iki kugira nze kugenda kugira barikure ndariye. Ego, mwumve ibisanga, vraiment ndagize, kuko ndasanze badashobora kugukura iryinyo utariye. Ntibikunda, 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 utariye ntibikunda yuko bagukura iryinyo. Ego, ndibaze ngaho mwabitahuye. Benshi bibajije ngo nibiki nibiki, bararinkuye vraiment iryinyo. Hama mu kurangiza, vraiment nshatse kuvuga yuko nejo niwagomba kuja kwa muganga ufise ikibazo, ntuzogende uri wenyene. Je narahaswe gupfirayo bankuye iryinyo, ariko yo niko nyene umutipe arana yaciye abimenya, ni umunyagitega muga je ni umunyamakamba vraiment, ariko habonetse umunyagitega, vraiment niwe yaciye akota yangu, aca ansanga iyo ndi, iyo ndyamye nyene. Batarinkura, barinkuye ari hari. Narajugumiye, niwe yangumije, niwe yagenda anzanira ibintu vyose vyankenerwa. Ebana jewe asha nukuri narahaswe no gupfa iyo hataba we. Sinzi Imana yamuvugiyemwo kugira nsangeyo. Ndababwira yuko ata numwe yigeze ansanga nabo ndabibarira ngo pole sana, pole sana, imagine vraiment. Okay, mugire ibihe vyiza.